Muchas veces nos preguntan qué es lo que suena cuando hacemos el ajuste. ¿Es hueso? ¿Es tendón? ¿Es el ligamento? ¿O si está relacionado con artritis? Lo que pasa cuando hacemos el ajuste es que se separa un poquito la articulación, se separan las carillas articulares y eso genera un vacío dentro de la articulación. Ese intercambio de presiones genera una burbuja de gas, una burbuja de dióxido de carbono, y eso es lo que suena cuando hacemos el ajuste. A ese fenómeno físico se le llama tribonucleación. Y eso fue un minuto de quiropráctica.